Cysgodd y gwir, gorwedd ei cyrff ar bryd y tir. Collwyd y dydd rhwng y bryniau, sychodd y gwaed ar yr eira gwyn. Gwaed y gwir ar yr eira gwyn. Foddodd y tân, giliad yr adar, tewodd ei can. Marw'r breuddwyd oes ol fan hyn, dyna yw'r gwaed ar yr eira gwyn. Mae dydi T. Rowland Hughes, chwalfa, atgofion o'r ysgol. Un noson tywyll. Beth arall sydd 'da fi? Mae Efengyl Marc yn Cymraeg. Jyst rhag on bod dim Beibl Cymraeg yn nhw yn y carchar i fi. Ac pegyn o Nicorette, achos dwi'n bwriadu roi'r gorau ysmygu, wneud yn fawr o'r cyfle. Ac hefyd bach o hanes Cymru. Nag oes, na. Nicorette a llyfrau. So, dyna ni, gobeithio bod nhw'n gael fi mynd â nhw mewn gyda fi. Gwir ar yr eira gwyn. Gwaed ar yr eira gwyn. Ni'n gwybod pam ni yma. Mae yna ohebiaeth Uniaith Saesneg wedi bod yn mynd at Jamie dros yr wythnosau diwetha. Mae yna ymddiheuriadau wedi bod, ond does dim byd wedi newid. I ni wedi bod yn gweud dros y flwyddyn diwetha yn ystod y dathliadau bod ni wedi cael cymaint o enillion ar ran y Gymraeg. Ond eto mae cymaint i wneud. Ond mae'r achos llys yma yn brawf clir bod cymaint eto i wneud. Ac yn lleied mewn gwirionedd sydd wedi newid dros yr hanner can mlynedd. Fan hyn gyda fi mae Gareth Miles. Fi'n mynd i ofyn iddo fe weid gair. Ond Gareth Miles oedd y cyntaf i dderbyn gwys achos llys a gwys Uniaith Saesneg hanner can mlynedd yn ôl arweiniodd at garchariad cyntaf Cymdeithas yr Iaith Gymraeg. Bron i hanner can mlynedd yn diweddarach, i ni'n dal i gael gohebiaeth Uniaith Saesneg gan y llysoedd, felly mae gwir angen newid. Dyn ddim yn bleser bod yma i'n blaent ac yn anrhydedd, ac fel dyd o Bethan, mae'n profi bod angen Cymdeithas yr Iaith heddiw hanner can mlynedd ar ôl i ni ddechrau y Gymdeithas. Da ni hefyd yn cofio heddiw yn arbennig yn ddwys iawn am Eileen Peasley a Trefor i gŵr. Roedd o ddeu gwir. Fi allech chi ddeud na dyna ffynonell ysbrydol Cymdeithas yr Iaith Gymraeg, ac dyna Saunders Lewis nath lunio ideoleg ac athroniaeth a llywythredyn ni, ond o fan y dath yr ysbrydoliaeth. A dwi'n falch bod yr un ysbryd yn bod heddiw yn Jamie Bevan ac aelodau eraill y Gynwydiaeth Iaith Gymraeg. Diolch yn fawr iawn i chi, ac mae Gymru, da ni sôn llawer dyddiau, mae clywed llawer sôn am y Gymru newydd democrataidd. Mae'n llawer gormod o ffyrdd, mae'n rhy debyg i'r hen Gymru wasau drefedigaethol. Diolch yn fawr i Jamie, a diolch i chi gyd am ddod yma i gefnogio. Reit, da ni yma heddiw am un reswm, i ddangos nad yw'r Gymraeg yn saff. Ac mae dal angen gwaith mawr i'w hamddiffyn. Faint ohoni sy'n gallu rhoi'n dwylo lan a dweud bod ni'n byw ein bywydau yn hollol trwy'r Gymraeg yn y Cymru modern, yn ddi-drafferth, heb cael ein wahaniaethu yn erbyn. Dwi'n siŵr does dim llawer o chi sy'n gallu gwneud hwnna. O wisio'n Uniaith Saesneg, i gorfod delio ag achosion llys trwy gyfrwng cyfieithydd,
i llinellau ffôn Gymraeg sydd ddim yn bodoli ac i gael ymwawdio a bygwth gan heddlu a staff diogelwch a staff llysoedd am ei fod eisiau siarad, am ei fod ni eisiau siarad priodiaeth ein cenedl. Dyn ni'n talu teyrged i Eileen Beasley a'i theulu ac yn addo dilyn neu esiampl glodwyw wrth i ni ymroi'r waith o sicrhau tegwch a chyfiawnder i'r iaith Gymraeg i'r cenhedlaethoedd sydd yn dilyn ni. Diolch, a diolch yn dod. Ie, weithio bobl wneud i ffordd mewn nawr, so na ni. Diolch yn fawr, Jamie. Right, fi'n mynd i trio cymryd y camera mewn, gweld mae'n mynd yn dweud. Go on, Jamie! Excuse me, right? It's illegal to film inside the court building. I would like to point that out to you at this point. Di ffordd y tan, giliad yr adar, tywod ei can. Marw breuddwyd oes ol fan hyn, dyna yw'r gwaed ar yr eira gwyn. Gwaed y gwir ar yr eira gwyn. Gwaed ar yr eira gwyn. Ni welir un croes am na thorwyd ryn bedd, gadawyd y cyrff i orwedd mewn hedd, gadawyd y cyfan i gysgu fel hyn, nerys y gwaed ar yr eira gwyn. Gwaed y gwir ar yr eira gwyn. Gwaed ar yr eira gwyn. Gwaed y gwir ar yr eira